I have a goldfish called Sigmund. Mae gen i bysgodyn aur o'r enw Sigmund. Mae gen i bysgodyn aur o'r enw Sigmund. Mae gen i bysgodyn aur o'r enw Sigmund. Are there enough people? Oes 'na ddigon o bobl? Oes 'na ddigon o bobl? Oes 'na ddigon o bobl? She is tall. Mae hi'n dal. Mae hi'n dal. Mae hi'n dal. Is Oscar wild? Ydy Oscar yn wyllt? Ydy Oscar yn wyllt? Ydy Oscar yn wyllt? Do you have a car? Oes gen ti gar? Oes gen ti gar? Oes gen ti gar? I must work now. Rhaid i mi weithio wan. Rhaid i mi weithio wan. Rhaid i mi weithio wan. Playing tennis is fun. Mae chwarae tennis yn hwyl. Mae chwarae tennis yn hwyl. Mae chwarae tennis yn hwyl. What have you done to them? Or, what have you made for them? Be ti 'di wneud iddyn nhw? Be ti 'di wneud iddyn nhw? Be ti 'di wneud iddyn nhw? Will it rain? Fydd hi'n bwrw glaw? Fydd hi'n bwrw glaw? Fydd hi'n bwrw glaw? Does one have to wear a mask to go to the bank? Oes rhaid gwisgo mwgwd i fynd i'r banc? Oes rhaid gwisgo mwgwd i fynd i'r banc? Oes rhaid gwisgo mwgwd i fynd i'r banc? Is she ready? Yes. Ydy hi'n barod? Ydy. Ydy hi'n barod? Ydy. Ydy hi'n barod? Ydy. Did they know? Yes. Oedden nhw'n gwybod? Oedden. Oedden nhw'n gwybod? Oedden. Oedden nhw'n gwybod? Oedden. Did it rain yesterday? No. Nath hi fwrw glaw ddoe? Naddo. Nath hi fwrw glaw ddoe? Naddo. Nath hi fwrw glaw ddoe? Naddo. Was there someone else in the car? Yes. Oedd 'na rywun arall yn y car? Oedd. Oedd 'na rywun arall yn y car? Oedd. Oedd 'na rywun arall yn y car? Oedd. Is more honey needed? Yes. Oes isio mwy o fêl? Oes. Oes isio mwy o fêl? Oes. Oes isio mwy o fêl? Oes. Have you looked at the car? Wyt ti wedi edrych ar y car? Wyt ti wedi edrych ar y car? Wyt ti wedi edrych ar y car? I haven't written to anyone yet. Dwi heb sgwennu at neb eto. Dwi heb sgwennu at neb eto. Dwi heb sgwennu at neb eto. Go to the vet and ask him. Cer at y milfeddyg a gofyn iddo fo. Cer at y milfeddyg a gofyn iddo fo. Cer at y milfeddyg a gofyn iddo fo. Don't tell anyone. Paid â dweud wrth neb. Paid â dweud wrth neb. Paid â dweud wrth neb. What's wrong with the dogs? Why are they barking? Be sy'n bod ar y cŵn? Pam maen nhw'n cyfarth? Be sy'n bod ar y cŵn? Pam maen nhw'n cyfarth? Be sy'n bod ar y cŵn? Pam maen nhw'n cyfarth? Will you be paid for the work? Fyddi di'n cael dy dalu am y gwaith? Fyddi di'n cael dy dalu am y gwaith? Fyddi di'n cael dy dalu am y gwaith? Where is the nearest hospital? Lle mae'r ysbyty agosa? Lle mae'r ysbyty agosa? Lle mae'r ysbyty agosa? How is plastic made? Sut mae plastig yn cael ei wneud? Sut mae plastig yn cael ei wneud? Sut mae plastig yn cael ei wneud? Will you switch off the computer? Nei di ddiffodd y cyfrifiadur? Nei di ddiffodd y cyfrifiadur? Nei di ddiffodd y cyfrifiadur? Everybody knows that the tutor's children are too tall. Mae pawb yn gwybod bod plant y tiwtor yn rhy dal. Mae pawb yn gwybod bod plant y tiwtor yn rhy dal. Mae pawb yn gwybod bod plant y tiwtor yn rhy dal. How many cats are buried here? Faint o gathod sydd wedi'u claddu fan hyn? Faint o gathod sydd wedi'u claddu fan hyn? Faint o gathod sydd wedi'u claddu fan hyn? It was in Egypt that I was born. Yn yr Aifft ges i ngeni. Yn yr Aifft ges i ngeni. Yn yr Aifft ges i ngeni. I think that these are better than those. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina. I'd like to buy a volcano in Iceland. Hoffwn i brynu llosgfynydd yng Ngwlad yr Iâ. Hoffwn i brynu llosgfynydd yng Ngwlad yr Iâ. Hoffwn i brynu llosgfynydd yng Ngwlad yr Iâ. Who is the funniest woman that you know? Pwy 'di'r ddynes fwya doniol dwyt ti'n nabod? Pwy 'di'r ddynes fwya doniol dwyt ti'n nabod? Pwy 'di'r ddynes fwya doniol dwyt ti'n nabod? The missing student hasn't been seen since he disappeared. Dydy'r myfyriwr ar goll ddim wedi cael ei weld ers iddo fo ddiflannu. Dydy'r myfyriwr ar goll ddim wedi cael ei weld ers iddo fo ddiflannu. Dydy'r myfyriwr ar goll ddim wedi cael ei weld ers iddo fo ddiflannu. If it wasn't for you, I would have stayed in prison for another 3 years. Oni bai amdanat ti, fyswn i 'di aros yn y carchar am dair blynedd arall. Oni bai amdanat ti, fyswn i 'di aros yn y carchar am dair blynedd arall. Oni bai amdanat ti, fyswn i 'di aros yn y carchar am dair blynedd arall. Ask the second man if he thinks that the first child is lying about the third woman. Gofynnwch i'r ail ddyn os ydy o'n meddwl bod y plentyn cynta'n deud celwydd am y drydedd ddynes. Gofynnwch i'r ail ddyn os ydy o'n meddwl bod y plentyn cynta'n deud celwydd am y drydedd ddynes. Gofynnwch i'r ail ddyn os ydy o'n meddwl bod y plentyn cynta'n deud celwydd am y drydedd ddynes. Is there something cooked for us? No, I am not your servant. Oes 'na rhywbeth wedi coginio i ni? Nag oes, dwi ddim yn was i chi. Oes 'na rhywbeth wedi coginio i ni? Nag oes, dwi ddim yn was i chi. Oes 'na rhywbeth wedi coginio i ni? Nag oes, dwi ddim yn was i chi. Bob is not the man who shot the president. Bob is the man who saw the man who shot the president. Dim Bob ydy'r dyn saethodd yr arlywydd. Bob ydy'r dyn welodd y dyn saethodd yr arlywydd. Dim Bob ydy'r dyn saethodd yr arlywydd. Bob ydy'r dyn welodd y dyn saethodd yr arlywydd. Am I not lucky to be your son? Tydw i'n lwcus i fod yn fab i ti. Tydw i'n lwcus i fod yn fab i ti. Tydw i'n lwcus i fod yn fab i ti. They were not aware that Brittany was more populated than Wales. Doedden nhw ddim yn ymwybodol bod Llydaw yn fwy poblog na Chymru. Doedden nhw ddim yn ymwybodol bod Llydaw yn fwy poblog na Chymru. Doedden nhw ddim yn ymwybodol bod Llydaw yn fwy poblog na Chymru. Scientists have admitted that they don't understand why socks disappear. Mae gwyddonwyr wedi cyfadda nad ydyn nhw'n deall pam mae sanau'n diflannu. Mae gwyddonwyr wedi cyfadda nad ydyn nhw'n deall pam mae sanna'n diflannu. Mae gwyddonwyr wedi cyfadda nad ydyn nhw'n deall pam mae sanna'n diflannu. Unbeknownst to his wife, Llywarch had put a dead hedgehog in the bed. Yn ddiarwybod i'w wraig, roedd Llywarch wedi rhoi draenog marw yn y gwely. Yn ddiarwybod i'w wraig, roedd Llywarch wedi rhoi draenog marw yn y gwely. Yn ddiarwybod i'w wraig, roedd Llywarch wedi rhoi draenog marw yn y gwely. I think that what the government is offering is ridiculous. Dwi'n meddwl bod yr hyn mae'r Llywodraeth yn ei gynnig yn chwerthinllyd. Dwi'n meddwl bod yr hyn mae'r Llywodraeth yn ei gynnig yn chwerthinllyd. Dwi'n meddwl bod yr hyn mae'r Llywodraeth yn ei gynnig yn chwerthinllyd.